No, ciao, cosa non chiede, mi stai? Ah, no, vatta, vatta, rana, tiedemmelo presto. Cosa svolta se prove mai aiutata i mimesi del cornei? Chiamate Kiriandus Helgi Puck. Mendicit seat. Mä luolle mennä. Psykologia aluset. Kas lapsi tuleb kaitsta kooli eest? Emotsioonide psühholoogia. Kodu ja laps. Sotsiaalpsühholoogia. See sotsiaal, jah. Sotsialismus. Enese muutmise kunst. Vladimir Levi. Selle paneme siia. Vladimir Kalev, informatsioon ja meie. Informatsioon ja meie. Eesti keeles syntaks. Psykologia kõigile Johan Sõrend. Loodusseadused. Eesti kirjakeeles seletus sõnaraamat. Analoogia, järeldus, loog, järeldus, esemete, nähtus, teenete, sarnased, teatud, tunnustus, suhetes, struktuurides, nende sarnasuses, muudes, tunnustes, suhetes, struktuurides, moodustes, iga analoogia, Andam. Valitsetavalt rahvalt nõutav maks tribuut. Andam. Eesti raamat. 1525-1975 ajalooline ülevaade. Pedagoogika ajalugu. Kus see kooli ja siin oli? Raamat ja tema sõbrad. Kõigile inimkonna kultuuriloost pidurid lugejatele. Aha.
sabe nada. Marclario, ma so. No niin. Aa, ei no voi kyllä, se oli päris hea. Mul on väike 1-liitrine purk on nüüd siin. Aa, no super, kuule, aitäh sulle. Oscar Cruz. Kummo koneoskus, Eesti kirkkokooli asutajale. Väike uudissõnastik. Kõik uudissõnastik. 23 eesti keele harjutusi kõrgkoolisse astujale. Grammatika, morfoloogia, sõnamuodostus. Eesti keele grammatika, syntaks. Matti Erle, Tred Kaasik, Helle Metsarang, Hanno Randi, Kristiina Roisen, Isar Kajatael, Silvi Varre. Saksa sõnaraamat. Okei. Laps haiguse terve arengu tingimused. Ohoo. Selle süütuliku telefoni 2-3 päevad pärast nakkumist üleöö. Televisioon ja videol lasteaias kasulikud keskkonnamõjud. Televisioon ja video lapse eas 4-5-4. 4-5. Vaatamatu hulk aastaselt lapsi, 3 kuni 8 lapsi. Kogu maailmas vaatab 4 kuni 6 tundi päevas televiisorit. Selle juures toimub, et piltekraan liigub, võivad lapsed ilmad liikumad püsti sedasi olukasutaks ära. Ma kliinikus soovitas patsiendide pärast silmaoperatsiooni näiteks 5 tundi päevas televiisorit vaadata. Sest see on ainus viis, kuidas silmalihased tõepoolest täiesti paigal hoida. Lihaskonna rahuseisund on tähtis tingimus pereeritud lihaste tervenemisel.
Mitä annan takaisin, kun lapsi sanoo terve Jimmalle ja se tuntuu koko pitäkävisi rakentaa. Kun vaatteminen ei auta kuin tuo ruumiillis näkemistä ja värvet ja eristämistä. Kinkat tyyppärvit ja kertteeksi ihmisen väikkis. Kus perspektiivi topit teki kunnillisen pilkiillusioon. Väga kriitilised selle asja suhtes, see on 94. aastal. Rohkem. Lapse asjad siin oli laps nyt mun mielekene ajut ne aru peavad. Meil se lükkab laulemaie, suu kutsub kõnelemaie, põlist laulu leerutama, lugu pikka laduma. Sõnad sussa mul sulavad, kõned muistis keerutavad, ise keelel ronivad, voovad hammaste vahele. Veli kuldne vennikene, kaunis kasvu kaaslane. Lähme nüüd seltsis laulemaie, ühes headima sõnuda. Kui nüüd kord me kokku saime, teine teisalta tulime. Harva ühte me tuleme, aru kord me kokku saame. Nendes kevades, kehvades külades, madalaile põhjamaile. Lööge nüüd käsi käde ja sõrmed sõrmede vahele, laskem laulda hüvada, pangem kõigest paremat, kuulda noile kuldadelle, teada teadmist soovijaile, noori soossa sirguvassa, võimussa ülenevassa, neid saduida sõnuda, vanaaegsed värsikesi, võõta muistse Väino, Väina, Väinämöise, alta ahju Ilmarise, kaukomjele mõõga otsast, ja jouhkaise ammutesta, põhjapõldude rajalta, Kalevala mõnnumailta. Neid enne isake laulis, kirvevarta vooliedessa. Neid mu õpetas emake veretelles vertennada. Kui olin poisike põrandal, pöherdelin põlvi eessa, piimalüt pisikesena, piimasuise põngerjana. Saamost ei põgene puutunud sõnuda ega lohuista lugusid. Vau, wow, kui ma kunagi lugema õpin, siis võib see päris suur erinevus olla.
pühad on oksad. Lugu. Seda lugu 383 lehekülge. 83.